Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada rakan-rakan lôn mandum bansigom donya, nyang na di Aceh maupun nyang na di Malaysia. Ulôn ingin lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh banmandum, puji dan syukur lôn keupada bansa Aceh, bansa teuleubeh ateueh rhueng donya, bansa mulia, tanyoe ureuëng teuhoreumat. Tanyoe ureuëng Aceh nyoe adalah ureuëng nyang punya tata krama dan na akhlak nyang gét. Tutur bahasa nyang leumbot, bahasa hana caci maki, hana teunak teumeunak. Tanyoe ureuëng Aceh beujroh gohlom seusama ureuëng Aceh. Lôn ingin lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh mandum terkait dengan viralnya tentang video si Mayor nyang jiteunak Presiden Jokowi tentang PKI. Nyang mungken keukhilafan lôn, lôn peugah status tangkap Mayor agar tidak tercemar nama baik Aceh. Meunurot ulôn tuan, karena meunurot ulôn tuan nyan salah, jadi ulôn tuan hapus. Karena sesama ureuëng droe teuh bék saling lapor-melapor. Namun status ulôn tuan nyan di-screenshot. Di-screenshot lé Jamhur Ahmad Tiro. Jamhur Ahmad Tiro nyan dan diviralkan dengan diba-ba ulôn tuan sebagai Ketua Aliansi Pemuda Aceh Jakarta. Sigoe teuk ulôn tuan sebagai Ketua Aliansi Pemuda Aceh Jakarta dan difitnah secara membabi buta lé Jamhur Ahmad Tiro. Lôn hana muphom peue tujuan Jamhur Ahmad Tiro nyan. Karena selama nyoe jih pernah dihubungi lôn berkali-kali dan hana lôn peduli, karena lôn anggap hana penting that. Ha, kepada rakan-rakan lôn mandum nyang na di nanggroe Malaysia, nyang na di nanggroe Aceh Darussalam, nyang ka lheueh neuteunak lôn, nyang ka lheueh neukheun keu lôn PKI, neuteunak ma lôn, neuteunak yah lôn, neuteunak keuluwarga lôn. Dan meunan cit mungken ka lheueh neuteunak ureuëng inong lôn, kawöm lôn, keupada ureuëng-ureuëng droeneuh nyang na di luwa nanggroe, di Malaysia maupun di Aceh. Ka ulôn peumeu'ah banmandum nyang ureuëng droeneuh teunak dan lôn ucapkan terima kasih. Nyang phon that lôn peugah bak Mayor, teurimong geunaséh ka lheueh neukheun keu lôn PKI. Mungken droeneuh keusalahpahaman sampai neupeugét video ulang. Nyan mandum adalah akibat fitnah, fitnah dajeue di akhé zaman. Fitnah dari Jamrul Ahmad Tiro, karena jih keuh menjadi provokator diadu tanyoe bansa Aceh sesama bansa Aceh. Selama nyoe ulôn tuan ureuëng nyang paleng kritis, ureuëng nyang paleng seunang membela kebenaran, ureuëng nyang paleng tegas dalam membela ureuëng Aceh nyang na di Jakarta. Jika na nyang salah, jika na nyang salah jalan, jika nyang tertindas, lôn selalu siap treun u lapangan, berkoordinasi dengan sahabat-sahabat, dengan ureuëng-ureuëng chik nyang na di Jakarta untuk tabantu ureuëng Aceh. Le that buet nyang ulôn peubuet beusyafaat keu ureuëng Aceh. Lôn hana lôn teupeue peue nyang ka lheueh jipeubuet lé Jamrul Ahmad Tiro nyan keu ureuëng Aceh. Wallahu alam, meunan cit peue nyang ka lheueh jipeubuet lé si Mayor nyan keu Aceh, sehingga ureuëng Aceh seunang that di saat jikheun PKI keu Presiden Jokowi. Nyan terlepas dari hal apapun, hujat menghujat dengan begitu bangga, itu jeuet teunak gob. Mungken karena mungken syedara-syedara geutanyoe nyang geuteupeue bahwasanya ureuëng nyan tinggai di nanggroe Malaysia, han jeuet jidrop lé polisi Indonesia. Namun harus tathèe droe, tanyoe bansa Aceh, bansa teuleubeh ateueh rhueng donya. Peugah droe peujuang, peugah droe ureuëng ingin melakukan perjuangan terhadap Aceh. Tapi pruet droe mantong deuk. Pruet droe mantong deuk, buet teumeunak tiep uroe. Gadoh peusalah gob, han tateupeue lom. Buet wali nanggroe adalah wali nanggroe awai Teungku Muhammad Hasan di Tiro geumeununtut ileumèe deungon cukup dan untuk geupeudong nanggroe Aceh. Pakon sampai ureuëng nyan beliau geupeudong Aceh merdeka? Pakon sampai geupeudong Aceh merdeka deungon ileumèe, deungon geuseumiké ngon ulèe, kon deungon geuteumeunak, kon deungon geukheun geuhina bansa geuh sesama bansa Aceh. Tanyoe bèk jeuet keu lamiet di nanggroe droe teuh, meunan cit di nanggroe gob. Kadang keu pruet teuh susah bak tamita péng keu bu. Namun buet teuh tateumeunak, Tapeugah ingin jadi peujuang. Meunan peujuang-peujuang Aceh meunyoe buet meunan. Dan ulôn sampaikan lom bak ureuëng droeneuh mandum nyang na di Aceh dan di Malaysia. Ulôn tuan, seulama nyoe ulôn peulaku adalah hal nyang terbaik meunurot lôn keu ureuëng-ureuëng rakan-rakan nyang na di Jakarta, nyang lôn cuba sebaik mungkin untuk lôn cuba berkolaborasi menjadi aneuk muda nyang bersatu teguh untuk membangun Aceh nyang masa akan datang. Kamoe inoe na perkumpulan masyarakat Aceh. Le perkumpulan masyarakat di Aceh nyang na di Jakarta. Na nyang dari kaum intelektual, na dari kaum ureuëng tuha nyang teumpat kamoe teumanyong. Kamoe hana geupeurunoe lé ureuëng chik kamoe, lé ureuëng chik ulôn tuan, teuntang buet teunak, buet teumeunak. Nyan keupada ureuëng droeneuh mandum nyang ka lheueh neuteunak lôn, neukheun keu lôn hana lôn teupeue dum neukheun keu lôn. Abéh sumpah seurapah. Lôn ucapkan terima kasih dan ka ulôn peumeu'ah. Dan nyang ulôn bri thée cit, na ureuëng nyang ancam lôn, ingin geupoh lôn maté geupeugah. Ingin geupoh lôn geupeugah meunyoe lôn trok u Aceh. Insya Allah, jeuet chat lôn meulalu Messenger, akan ulôn kirém nomor HP. Na aneuk kreh peuhan. Nyoe keuneuk poh lôn maté, keuneuk eu jumoh. Toh jumoh nyang keuneuk poh lôn. Bék cuba-cuba peugah lôn hareuem u Aceh. Inan di Aceh lôn lahé. Lôn kon bijéh PKI. Lôn bijéh ureuëng Pidie. Ureuëng Pidie le ka ulôn peubuet untuk syafaat keu ureuëng Aceh. Lôn hana lôn teupeue peue rakan-rakan nyan nyang ka lheueh peubuet nyang na syafaat keu ureuëng Aceh hana lôn kalon lom. Nyoe na lôn kalon pat bukti, wallahu alam, kirém. Beuh. Ulôn tuan dihujat sebagai PKI, dipeugah ulôn tuan aneuk PKI, dikheun ureuëng chik lôn, hana masalah bagi ulôn tuan. Ka ulôn peumeu'ah meunan cit keu saudara geutanyoe Mayor. Mungkin beliau salah paham. Nyang ulôn peutegas, ulôn tuan jak bak Mabes Polri, kon ulôn lapor si Mayor. Karena hana urusan bagi ulôn tuan terhadap si Mayor nyan. Karena ulôn teupeue nyan urusan pribadi Mayor. Bah inan jih galak-galak jih keuneuk kritik barangkasoe. Tapi, meunyoe urusan lôn ngon Jamhur Ahmad Tiro, ka lheueh difitnah ulôn tuan, ka lheueh diadu domba ulôn tuan, karena kureueng seunang jih pernah dihubungi lôn, hana lôn ladeni. Ha, rakan-rakan lôn, syedara lôn nyang na di nanggroe Malaysia, ban bandum. Mungkin ureuëng droeneuh di Malaysia, neuteubiet dari nanggroe Aceh, neujak u Malaysia. Tanyoe inan di nanggroe gob beugét-gét, bék that tamita musoh, beujroh-jroh sesama bansa droe teuh, sesama ureuëng Aceh peue lom. Jadi, nyang ulôn ingin peugah, sesama ureuëng Aceh bék saléng hujat-meuhujat, saléng meungadu domba. Meunyoe hana muphom peue peumasalahan tatanyong, bék langsong taklaim gob PKI, takheun keu gob peue-peue nyang galak lagée teubiet lam babah teuh. Nyan sagai nyang ingin ulôn sampaikan keupada rakan-rakan syedara lôn mandum bansigom Aceh dan bansigom donya. Seulama nyoe, seulama dari baroe ulôn dihujat habis-habisan. Namun, terkadang, kiban cara lôn tanggapi karena sesama ureuëng droe teuh, sama ureuëng Aceh. Dan ingin lôn sampaikan lôn saboh teuk keupada Jamhur Ahmad Tiro. Laporan gata ulôn cabot karena ateueh permintaan gurée-gurée lôn. Sayang teuk bék sampai watée ka diborgol, sayang droeneuh, hanjeuet neumita raseuki lé. Pulo mina i nanggroe gob. Bék neukira hanjeuet idrop nanggroe gob, jeuet idrop cit na Interpol. Ya, jadi tanyoe nyang peugah ba buet meurdehka, peugah ba buet peujuang, tapi di luwa nanggroe, hai Teungku, iéleumé beuseb, peujuang nyan han seb ngon babah, han seb ngon badan raya, han seb. Peureulée iéleumé untuk tabangun nanggroe, untuk tapeujuang Aceh nyoe beumeubeudôh. Bék payah plueng luwa nanggroe mita keureuja. I Aceh beuna pabrék-pabrék. Taharab beuna investor tamong u Aceh. Nyak jeuet na lapangan keureuja keu ureuëng geutanyoe. Nyak jeuet geumita raseuki di nanggroe droe teuh. Nyak mangat tamudeb lam nanggroe droe teuh. Meunan hai rakan-rakan lôn mandum bansigom Aceh. Ulôn tuan memang lôn pahami. Mungken rakan-rakan tanyoe mandum, rakan-rakan na nyang teunak teumeunak nyan mungken barô geumat HP, Deungon na geupakée akun palsu, deungon seunang that geuseurang ulôn tuan deungon membabi buta, tapi hana masalah. Ka ulôn peumeu'ah lahé deungon batén. Hana deundam daripada ulôn tuan, karena hana peureulée ulôn meudeundam keu syedara saboh bansa dan saboh agama. Dan beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh bacut, lé ureuëng droeneuh mandum, ulôn kon bijéh PKI. Ulôn tuan nyoe aneuëk dari Abu Bakar M. Adam. Lahé ulôn tuan di Rambong. 2010 ulôn tuan pinah keu Udidoh Ujong Rimba, Kabupaten Pidie. Meunyoe na ureuëng nyang kureueng seunang ingin meurumpok ngon lôn, ingin keuneuk meulo ngon lôn, keuneuk pakat lôn, keuneuk koh takue lôn, lôn siap meurumpok. Kirém nomor HP, ulôn tuan meurumpok. Insya Allah, dalam watée dekat, ulôn tuan ka na di nanggroe Aceh Darussalam, teumpat ulôn lahé. Bék cuba-cuba neujak ancam lôn. Ureuëng droeneuh nyang ancam lôn salah ureuëng. Lôn bijéh peujuang. Bijéh peujuang. Lahé di Pidie, kon bijéh PKI, bijéh peujuang. Mungken nyang peugah-peugah nyan PKI, nyan keuh ureuëng nyan PKI. Lôn bijéh peujuang. Beuh. Alhamdulillah, hana mubacut ie ulôn tuan. Ha, masalah ulôn tuan ngon si Manyor itu adalah kesalahpahaman akibat fitnah Jamhur Ahmad Tiro. Akibat fitnah Ahmad Jamhur Tiro. Nyan harôh neuteupeue lé ureuëng droeneuh. Beuh. Rakan-rakan lôn mandum, teurimong geunaséh keupada ureuëng nyang ka lheueh nonton video ulôn tuan nyoe. Nyoe sibagai klarifikasi dari ulôn tuan. Bukon beurarti ulôn tuan takot keu Mayor, kon. Hana peureulée ulôn takot. Jih ureuëng lôn ureuëng. Cuman untuk ulôn sampaikan kesalahpahaman antara Mayor deungon ulôn tuan. Bunoe si Mayor ka lheueh telepon ngon lôn deungon video call. Dan ulôn tuan paham bahwa si Mayor mungken salah jiteurimong informasi sehingga jikheun keu ulôn tuan PKI. Ka ulôn peumeu'ah. Si Mayor ka ulôn peumeu'ah. Meunan cit jika ulôn tuan salah keupada si Mayor, ulôn tuan lakée meu'ah. Namun terkait dengan si Jamhur Ahmad Tiro, laporan gata ka ulôn cabot. Tapi até lôn teutap luka keu gata, hai Jamhur Ahmad Tiro. Akai hanya hana peue kuéh tanyoe jeuet keu manusia. Beugét até, beugleh até, beumulia tanyoe bansa Aceh, bansa teuleubeh ateueh rhueng donya. Tanyoe na tajak beuet, na tajak sikula. Tanyoe nyoe tapeugah ba beuhi ureuëng na iéleumé. Bék lagée ureuëng tan tamat sikula SD ataupun tan tamat SMP, sikula tan beuet tan. Nyang na teupeue pok sumpom, buet keureuja pok sumpom óh uroe, peugah peujuang. Peugah peujuang nyoe peujuang jéh. Teungku Hasan Muhammad di Tiro geupeujuang ngon iéleumé. Hah? Geujak kula sampoe S3. Han seb ngon babah. Buet muprang nyan, buet peujuang nyan hana seb ngon babah. Peulom ngon badan raya. Hana lé gob jimuprang ngon beudé, muprang ngon ulée jameun nyoe. Untuk jibangon nanggroe. Bék lé na aneuëk-aneuëk bansa nyang harôh teubiet dari nanggroe Aceh untuk jak mita péng. Kiban cara tapike, ureuëng Aceh beuleu meuneutap di Aceh nyan jih geumita péng. Seudeh ulôn tuan di saat uroe nyan keujadian corona, syedara-syedara tanyoe nyang na di Malaysia. Sampoe na nyang mo, na nyang hubungi lôn padub-padub droe. Ilakée woe u nanggroe, ka deuk dipeugah. Le bukti-bukti bak lôn nyang di-chat meulalu Messenger. Dipeugah ka deuk, ilakée woe u nanggroe. Hék that mita péng di nanggroe gob. Weueh ulôn tuan, seudeh ulôn tuan. Peulom deungon keujadian meunoe, hai rakan lôn. Dihujat ulôn tuan deungon membabi buta, deungon bangga seunang jih. Deungon bangga bisa dikheun keu lôn. Ha, meunan lah. Mungken nyoe mantong dari ulôn tuan video klarifikasi. Sigoe teuk lôn peuteugas, lôn kon biek PKI. Lôn nyoe ureuëng Aceh asli. Meunyoe kureueng seunang keu lôn, enteuk lôn kirém nomor HP, kirém lewat Messenger. Meunyoe ingin meurumpok, siap. Lôn siap lôn ladeni. 10 lawan sa pih hana masalah ngon lôn. Ha, bék peugah-peugah peujuang. Lôn pih ureuëng peujuang cit. Ha? Lôn peujuang, peujuang seumampu lôn. Peujuang nyan macam-macam, luwah arti kata jih. Beuh? Bék neucuba ancam-ancam lôn, salah ureuëng neuancam. Peulom lakée koh takue lôn, lakée timbak lôn. Allahu Rabbi, bansa Aceh, ulôn tuan lakée meu'ah jika na kata-kata ulôn tuan nyang salah. Teurimong geunaséh, Nyoe mantong penyampaian dari lôn sebagai video klarifikasi lôn. Semoga video nyoe bisa dinonton oleh rakan-rakan lôn bansigom Aceh dan bansigom donya. Meunan cit kepada rakan-rakan lôn nyang di Malaysia. Saleuem ulôn tuan. Semoga ureuëng droeneuh sehat sabe dan sukses di nanggroe Malaysia. Óh neuwoe u Aceh beujeuet neubangon nanggroe. Bék jeuet keu pancuri óh neuwoe, bék jeuet keu ureuëng nyang brok eunteuk watée neuwoe. Neubangon nanggroe, neubangon Aceh. Neuseumike kiban cara tabangon Aceh beumaju. Beuhayeue tanyoe nibak bansa-bansa laén lagée indatu tanyoe bangon nanggroe jameun. Beh? Weueh ulôn tuan, sesama bansa droe teuh harôh tameugaru. Teurimong geunaséh, mungken nyoe mantong dari ulôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.